Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulime kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo, anapauluan. Ni Bonito, analukmag. Idilimukmag ni Bonito o Bing, nadlaw na amarigatan nga umanges. Marigatan meten nga umuli iti agdan ti eskwelaan da. Saan na meten akayat ti sumali, iti kinnamatan, kadagiti kaayayam na, tagsakit ti barukong na. Kat no awisan dagiti kaayayam na, di na kayat, gapo, tamasadot. Kas iti maysa nga aldaw, kat. Bonito, sumurot ka kada kami kinilira. Ing kami agbike. Masadutak nga agbay, Krimart. Da kayo laangan. Awan mat klase tayo ita. Dituyak langan o nagtibalay mi. Dituyak kun agay ayam. Asino ti kaduam dito'y balayo. Ni mamik ah. Sige, mapan kami nga rodan. Mangmangan ka manan? Mabisinak manan, mami. Ay na, naglukmagkan, Bonito. Saanan nga umanay kan kadagiti badom? Di igatangan nak iti baro abado. Wen, igatangan ka iti baro. Nga makapadanag nga rudan day ta kinalukmag mo. Nagmayat timangan. Husto day tan. Huston. Ha? Inalamatan tikan kanak. Agsardeng kan. Madamdamakan tumanen amangan. Oh, Bonito, aping agsangsangit ka. Di nak ngamin kahit apakanan ni mami. Ha? Apay adi nakakayat apakanan. Inala na jikan kanak. Imbag lakit din tayo mayak pimasyar dito balayo. Bayang, takasaritak ng imamim. Manang, aglutluto ka manan. Wen tamabisin tumanen inton madamdaman ni Bonito. Ay na, agrek-reklamo dya anak mo, manang. Apay ka nga inagaw mo dya kan-kanan na. Kasano kat kaan-akaan. Kita aman di bagina. Naglukmagan. Ay, madanagan akpaykit din. Anya nga mitikan kanan na aya. No anya ti ipagatang na adi so ti gatangak. Kayat natiman ka dagiti chichirya, dagiti juice ana sa samit. Ay, isumot lagayam alumuklukmag. Tadagita ti ipakpakan mo kan kuana. Anya kumangay ti ipakan ko kan kuana. Dagiti prutas at ipakan mo kan kuana, manang. Saan adagiti chicherya? Kan nasamit a juice. Kasta ka di? Katuan Kan pagsidaam iti ado anatang, kan lamlamas. Saan apuro karne, tamanti ka dayjay. No kayat naaakanon dagita nga imbagam. Naskan asursurwam nga agsida iti natang. No kayat mo amaksayan titimbang na, manang. Bonito, agbuybuya ka pa lang iti TV aging gaita? Dahito iti aramidak nga inaldaw, ante. Kat, anya nga day takan kanam? Dahito'y, ginatang ni mami at chichirya. Ay na, saan arumbang akakastatikan kanam? Apay, ante. Kat no naapgad dagita. Kan saan anasaya at dayta iti salon at mo? Kasta ka di? Wan, Bonito. Kan imbes nga agbuya ka iti TV. Mapankakit di makiayayam kadagiti panam nga ubing. Mapanugak ang makiayayam, ante. Ay, kasano? Kat nalukmag kamot nga minunay. Iso ang masapul nga agdayet ka. Sa dino nga iti pagbaykan ta, Raymart. Idiaglawlaw ti playground. O sige nga rod. Sakti mo na. Sumaruno ka kanya ka. Nimot Bonito din nakatanaw iti tawad Aywan. Bayam, tabuyan na tangag bisikleta. Wen
Di namutla kayat ti rumwar. San na nga mo nga dayo na ragragsak ti agay ayam dito ruar, ngamitiwan nagtibalay. Mami, agbisbisikleta man dagiti kay ayam ko. Nararagsak daw. Kaya't mo kadi mo ti sumurot kadakwada? Mabalin ka di, mami. Katwan idi pa'y nga ibagbagakken ka, mapan kamot makiayayam. Mapanak kon nga ron, mami. Mapanak makiayam. Raymart, ni Bonito oh. Umay dito'y ayam ta. Aywan, anya nga tati bagana. Urayan talatan Bonito! Kaya't kumati sumurot kada kayong agbisikleta. Numabalin Mabalin mat. Ngam, ayan ti bisikletam ngay. Ayun anya. Ha? Inakalaan dya iduldulin ko a bisikletak. O sige, taurayan da ka. Mami! Mami! Apay nga agsangsangit ka, Bonito. Kaya't ko kumati agbisikleta. Agbisikleta ka na Napan ko kinita dyan na idulin na bisikleta. Ngam saan matan mabalin. Apay asan na mabalin? Naglatin, mami. Madinjay dalig na. Adumot tan ti perdina. Nabayag namin anak adulin. Rumbang ngamin nga usaram, tapno saan nga aglati. Mausar ko pa yung nga taday, jay. Ay, sapay jakmot amot agtarimaan iti bisikleta nga anak ko. Ayan nga di bisikleta, ang bonito. Saanan mabalin? Anya? Isang uray no kaya't ko asumurot kada kayong agbisikleta. Saan mabalin? Kasta ka di? Buyaan kayo laangan nga agbisikleta. Kaya't nakakadwa nga agbisikleta, bonito. Awan mang tarimaan jay bisikleta. Ha, nitatang ko. Nalay nga agtarimaan iti bisikleta. Kasta ka di? Uray di na perdi ti bisikleta ni Lira. Nitatang ko tinang tarimaan. Nalaing nga agpaso nga agtarimaan ni tatang mo no kasta. Iso ang mapantalaan di bisikletam. Ta ipatarimaan ta kinitatang ko. Pangipatarimaanan nyo nga iti bisikleta, Bonito. Ipatarimaan mi ka ni tatang ni Raymart. Amo ka din ni tatang na agtarimaan iti bisikleta? Unanti, amuna. Sige man nga, Rod. Ipatarimaan nyo ka ni tatang mo ito'y bisikleta ni Bonito. Umayak to agbayad, inton malpas na matarimaan. Nalakalaan nga tarimaanan da ito bisikleta ang bonito. Anya ka ni ti perdina, uncle. Gaputa na bayag anak kadulin, naglatin. Isumot asaanan nga agtayek to'y dalig na, gapu itilati. Kaya't mo asawon, uncle. Mabalin pa nga usark deto'y bisikletak. Mabalin pa'y Tatang, urayan min amatarimaan mo ti bisikleta ni Bonito. Nalakalaan da ito'y. Aguray, tatarimaan kon. Numapantag bisikleta, agmay-maysan ni Bonito ditoy. Wanan niya. Saan pa himat ang natarimaan ti bisikleta na? Kaasimat ni Bonito no ibati talatan ditoy. Awan ka ay ayam na. Ay, kastoy laangan taramidan ta. Anya, Lira? Saan tan amapan ag bisikleta? Agay ayam tayo laangan ditoy, tapno adda kadwana. Ay, wanan niya. Urayan tayo amalpas amatarimaan jay bisikleta na, tapno talno tayo nga agbay. Sige, mayat deta asing-asing mo. Sige nga Rod, mapantan iti ayan na. Mapan kayo ka din ang bisikleta? Lira? Raymart? Saan kami amapan agbay, Bonito? Naragragsak no tanlo tayo. Isu nga agay ayam tayo pay laang ditoy. Kaya't yu asawan. Urayan yu matamalpas amatarimaan jay bisikletak. Wen, Bonito. Anya ti kayat yung ay ayaman tayo. Si kaman dagpanunot, Bonito. Nanya ti kayat mo ngay ayaman tayo. Sa anak mat amakataray, tanalok magak. Ay,
aglumangan laangan. Kayat mo, Bonito? Wen, sige. Aglamang kayon. Tasyak timang birok kada kayo. Intan Raymart, Sige. aglambang tan. Sige. Agbilang ak iti 10. Rumbang anak kalamang kayon. Naglaing gayam ngagbirok ni Bonito Nabirukan na taadagos. Sakmat ita timang birok kada kayo. Sige, Raymart. Aglamang kami mat kanilira. Kalpasan ni Raymart, siyak tumat agbirok. Da kamin tumat ka ni Raymart ti aglamang. Nalaingak mo't nga agbirok. Iswanas kan nga aglambang kayo anasayaan. Raymart, agawid kayon! Ha? Ni Tatang, ay ayaban na tayon. Ala, natarimaan na siguro tay bisikleta ang Bonito. Excited ako nga agbisikleta. Intayon ni Jebalay. Amangan no naparpartak ka pa nga agbisikleta ngamda kami. Numatarimaan jay bisikleta. Jakon iduldulin. Tapnusaan nga aglati. Kanayon kuntun nga usaran. Agpasyar tayon to atalo. Wen naragragsak nagkukuyog tayo. O Bonito, natarimaan ang dayta bisikletam. Ngarod uncle, kasla barbaro manan. Kung nagtumat ka, nalaing ni Tatang kong agtarimaan iti bisikleta. Inikat ko laang dagiti lati na. Laglagi pang Bonito, adagiti gamit asaan ama usar, aglati. Iso anas ken nga usaram dayta bisikletam. Saan mo nga idulin? Nangag mo Bonito. Han? So nga intayon. Intayo agbisikleta. Aganad kayo. Saan kayo nga umad-adayo? Kasta unay tiragsak ni Bonito ang natarimaan di bisikleta na. Iso nga umayak agbayad, pare. Sa anak nga agpagpabayad, kumare. Pakaragsakak ang makita ang naragsak ni Bonito nga agbisikleta. Ay, nasayaat nga rod. Taga po kada Raymart kan lira na isubli ti usum na nga agbisikleta. Daan ang bisikleta ni Raymart. Ngam tartarimaan lata. Tapno mabalin na pa'y ama usar. Ay, agyamanak ka pare. Tati narimaan mo jay bike ni Bonito. Awan anyaman na kumare. Agkakaaruba tayo. Iso arumbang laeng nga agtitinulong tayo. Oh, Bonito, sa dino ti papanam? Mapanak agbisikleta, ante. Pudno gayam jay imbaga ni mamim nga agbisbisikleta kan. Wen ante. Madlaw ko kat kimutong ka nga agpayso. Kanayo nak namin nga agay-ayam, ante. Nasayaat mo't no kasta. Kan, kanayon ko mga ag-exercise ka. Dagito inalak para kan kadagita. Prutas kan nateng. Kayat mo ka di dagito eh? Wen ante. Kayat ko dagita. Agyamanak, ante. O sige, mapan ka agbisikletan ha? Wan gayam. Adda ka din ni mamim di tabalayo? Adda, ante. Adda ije kusina. Aglutluto. O sige, mapangkangaro din agbisikleta. Ngam agan-annad ka ha? Kanayon mo apanunutan, dagiti ibagbagami apagsaya atam. Wan? Naragsak nga agay-ayam, dagiti agagayam, ada Bonito, Raymart, kan lira. Kan ti paborito da, ka ti agbisikleta. Iso ani Bonito, awanan ti sakit na. Saanen analukmag, tamayaten ti pammagina. Kangrunaan na, nalaingan nga agsida, itinateng. Bueno obing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Elena Nodo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing
Kayat ko man nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknak man kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.